Le volcan saigne à ses flancs. Du fond du cratère, c'est la colère qui monte, qui vient de loin et du néant. Elle est rouge, elle est vive, elle est feu, elle est sang. Jaillit du fond des âges, la sourde colère bouillonne, enrage, gronde et rugit comme un volcan. Elle est tension, orage, explosion et fureur, dévastant tout sur son passage, elle est vacarme et véhémence. De ses acres bouffées, elle réduit en cendres ce qui en est l'objet. Colère et fulminante contagion qui vous aliène et vous embrase telle une méchante passion. C'est l'ire antique du dragon, dévastateur et flamboyant, qui vous enchaîne et vous avale dans la gueule noire de ses éclats. Tout est calme, reposé. J'entends la vie jouer et rire autour de moi. Soudain, plus un bruit. Ma vie se fige. Rien n'a d'importance que ce sourd grondement au plus profond de mes entrailles, au plus profond de ma terre. La chaleur m'envahit. Explosion. Cris et sanglots réveillent le feu d'artifice libérateur. Les larmes de mon cœur s'étalent sur les pentes de ma vie, adoucissant les traces du passé. Ne restent que les cendres, douce cicatrice apaisante et féconde. Un sourire, une consolation. Tout est calme, reposé. J'entends la vie paisible autour de moi. Vole, vole, vole très loin, très haut. Vole quand la terre te semble triste, vole quand tes ailes s'ennuient du vent, vole quand le ciel s'offre à ton vol. Vole, vole, vole très vite, très fort, vole quand la peur te cloue au sol, vole quand la nuit étend son ombre, vole quand le bruit répand son fiel. Vole, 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 volcan de mes amours, volcan de flammes, de pleurs, de rires et d'effusions, volcan de feu, de lave et de pierre en fusion, volcan qui gronde en moi et me porte au-delà. Oui, au-delà de moi, où gît le tout possible. Il y a les monts Méru, Fuji, les monts sacrés vers lesquels tend mon être, vers lesquels monte ma flamme. Il y a un peut-être infini, un océan de vie, un volcan endormi ou un ange qui sourit. Je t'aime, te désire et t'appelle, toi que je ne connais pas, qui dors au fond de moi. Je te sens frémissant, je t'entends haletant, je te vois t'étirant, je goûte subrepticement à ta saveur de soufre, à ton odeur de lave, à ton étreinte de feu. Il fut un temps où le volcan dormait sous le sable, ignorant. Il y a maintenant où je l'entends gronder pour me faire naître au jour. Il y aura demain, bien après-demain, une éruption grandiose de lumière divine qui transfigurera toute vie, toute mort. L'incandescence ultime du volcan libéré. À sa gauche, une montgolfière se balance sous un champ de coquelicots. Le ciel transperce l'air de 1000 poussières bleues. À sa droite, un volcan crache un soleil en feu, incendie un nuage blessé. Le ciel foudroie l'air de 1000 poussières bleues. En elle, ça volcanise, ça tétanise, ça picote,
Ça siffle une bouteille de vin rouge, ça cueille un coquelicot, ça t'offre un pétale, ça caresse l'étoile dans tes yeux. En lui, ça volcanise, ça tétanise, ça picote, ça siffle l'air de Mimi Pinson, ça cueille une cendre, ça t'offre une poussière rouge, ça caresse l'étoile dans tes yeux. À sa gauche, à sa droite, en elle, en lui, un volcan noir d'orange noie la soirée d'été, une flamme file dessous les corps, leur âme rougit, les regards s'attachent en doré. À sa gauche, à sa droite, en elle, en lui, une poésie fait irruption, la flèche d'une parole, un baiser sur la nuque, la flèche d'une parole, la pudeur du volcan assoupi. Coquelicot noir, coquelicot d'orage, coquelicot d'étoiles, une montgolfière s'envole, ivresse de l'abeille, plongeons dans un pré. Nuit d'orage, nuit de rage, nuit d'étoiles, nuit orange, folie d'abeille, offrande d'une vie. La couleur explose. Des camailleux de bleu, de vert, de rouge. Des espaces gorgés de sève, de ferveur printanière, un envol de ballons, l'ébauche dans le ciel d'une promesse, assourdissante beauté d'une dune noyée de couleurs, où les papillons deviennent fleurs, les ballons cerfs-volants. L'araignée écrit un poème qui s'affiche dans le ciel, tel un aimant. Fulgurante explosion de la nature. Ciel et terre se répondent. Nuages et lacs, lacs et nuages, ont enfanté les couleurs de la terre. Un volcan a craché un incendie d'étoiles, conférant au zodiaque une incandescente splendeur, embrasement d'un ciel qui n'est ni de crépuscule, ni d'aurore. Imaginaire poétique qui se veut envoûtement. Tout se mêle et tout s'étreint. Dans la prairie solitaire, deux bœufs interrogent l'avenir. À l'aune du présent, là où les arbres en fleurs pleuvent des pétales, les nuages s'emparent de leur blancheur. Là où les hommes se sont tus, la nature a repris ses droits. De l'Etna à l'éclat, du Téide au Vésuve, il y a Timon-de-Faya. Se laisser surprendre, observer, se perdre et se retrouver dans l'immensité sauvage, imprévisible, riche d'une nature en perpétuel mouvement. Ici tout semble figé. Ne vous y fiez pas. Cette terre inhospitalière d'une infinie beauté recèle des trésors pour celui qui a soif de découverte. De la coulée blanche à la coulée azulejos, vous rejoignez la coulée noire et la coulée bleue. Si vous vous élevez, une fois parvenu au sommet, vous apercevrez un étrange mélange dans une grande marmite, un grand chaudron. Vous surplombez la caldeira et contre toute attente, les différentes couleurs de lave s'apparentent au mélange d'un gâteau au chocolat. Avancez un peu sur le sentier balisé et observez les fumerolles. Vous ne rêvez pas. Celui sur lequel vous marchez n'a rien d'assoupi. Il vit et vous respirez son souffle et l'odeur de son soufre. Vous touchez cette réalité de tout votre être et vous imprégnez de ces sensations déjà éprouvées lorsque plusieurs heures durant, vous avez marché sur la lave encore tiède d'un autre volcan. Vous décidez de rejoindre la vallée, la caldeira. Là, vous découvrez des strates, des plissements, des formes insolites sculptées par le temps, l'érosion et la superposition de nouvelles coulées. Vous reconnaissez la cathédrale, la chaussure, l'oiseau. Après avoir marché sur ce relief accidenté, évité la lave tranchante, vous découvrez une terre ocre, rouge, beige, blanche, jaune. Au hasard de vos pas, vous apercevez un filon. Les inclusions dans la lave noire brillent au soleil, vous avancez, contournez les reliefs et les bombes. Vous venez de découvrir des traces d'olivine, celles que vous avez déjà remarquées sur les plages de sable noir. Vous ne rêvez pas, ici, vous êtes bien sur terre. Après avoir quitté la grotte verte, peut-être marcherez-vous dans une bulle de lave. Un vaste boyau rejoint l'océan.
vous parcourez des champs de lave des kilomètres durant. Dans cet univers au relief chaotique, vous avez reconnu le grand palmier, toujours présent, le seul à monter la garde devant ce grand cône dont les couleurs varient selon la lumière du jour. Le regard ne se lasse pas et capture une infinité de mousse qui recouvre les champs de lave. Vous êtes arrivé là où votre regard escalade les orgues. Ici, ne tournez jamais le dos à la mer. Ces vagues traîtres et scélérates pourraient vous emporter vers le large alors que vous admirez les grains noirs de lave polis par les courants, au milieu de nulle part, parmi obsidienne et basalte. Ne manquez pas la mer de nuages, les forêts de genêts, de bruyères et l'oracée. Vous serez marqué par les vipérines dont le squelette s'apparente à l'arête d'un géant poisson l'hiver et se transforme en une exceptionnelle plante mellifère l'été. N'approchez pas, les nuées d'abeilles veillent. Surtout, n'oubliez jamais, le volcan vit. Enfin, c'est la fin de l'hiver, à nous la lumière, le renouveau. Enfin, le printemps revient en force avec le soleil pour chasser la grisaille et la morosité. Enfin, des coquelicots rouges jaillissent du sol et montent seuls à l'assaut du ciel comme des papillons prêts pour l'envol. Enfin, retrouvons la force vitale qui filtre du volcan éteint et dans cette explosion de couleurs, respirons à plein poumon et à l'air libre, vivons enfin.